Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。O nano sida'it no Kawas a masafaloh ko 'orip ita. 因着上主的恩典，我们的生命得着更新。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Cifaniya saka 3 a cefang 17 a tosir, sowal sa, mikapot i tisowanan ko Tapang a Kawas iso, o tadamaanay a 'icel ningra ko sakapakalowid iso. Lipahak ko Tapang i tisowanan, mipafeli ko olah ningra i tisowanan to falohay a 'orip, saan. 上主，你的上帝与你同在，他的大能使你得胜。 他要因你欢悦，他的慈爱要赐给你新生命。西番雅书3章17节。Salikakaaw, mana'ay ko Kawas a minengneng to nika mararid i karorayan a demak ko 'orip no mita. Tadamaan ko olah ningra i titaanan, saka safalohen ningra ko 'orip ita a mipa'icel to sakapakalowid ita to masamaamaanay a karorayan a demak. 上帝不愿看到我们一直处在困境中，他爱我们，更新我们的生命，赐给我们力量，使我们能够胜过一切的困难。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, yo milipa' kako to falohay a mihecaan i, sarocoden ako ko faloco' a miti'er i tisowanan. Ta ano i masamaamaanay a demak i, mararid i laloma' no sini'ada no miso ko 'orip ako a matomes no rihaday. 上主啊，当我迈向新的一年，我要全心全意信靠你，使我无论处在什么境况中，都能在你的恩典里得着平安。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。